Tessuli leqdic-is temlilit-nni tameqqrant f twennaḍt n lwilaya n Tizi Wezzu, i yebdan i tṣebḥit n wass n letnin deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, s waṭas iseɣlifen neɣ les recommandations i d-ɣran sin inelmaden yeqqaren i llisiyat n Tizi Wezzu. Meɛna iseɣlifen qessiḥen neɣ qerriḥen, yenna-ten-id lwali n Tizi Wezzu, Mass Ɛebdelqader Buɛezɣi, imi d-iger tiɣri i tnemhalin deg yeḥricen teɛna temsalt n twennaḍt, akken ad, akked ssrabes n laman am timsulta d iǧadarmiyen, akken ad xedmen lxedma-nsen deg wayen ten-yeɛnan ɣef uḥareb n twennaḍt. Akken d-yenna diɣenni, ma yella tessaweḍ taddart n Zzubga akked 10 n tuddar nniḍen akked tɣiwanin akken ad d-frarent i ccbaḥa n twennaḍt, ula d tiyaḍ zemrent ad ssiwḍent ar lmerɣub akini ma yella bɣant. I tṣebḥit armi d ttnaṣfa n tmeddit, msetbaɛen yimḍebbren deg yeḥricen i teɛna twennaḍt akken ad d-inin awal-nsen ɣef wamek i ilaq ad d-yili leqdic akken ad tettwaḥareb twennaḍt. Kter n 800 inebgiwen i d-yettwaɛerḍen ar temlilit-agi, gar-asen 67 iselwayen n tɣiwanin yettqabalen d imezwura ccedda i d-tawi yir lḥala n twennaḍt. Nni kan ziɣen iselwayen n ddayrat ufrinen n l'APW neɣ les élus n l'APW, iselwayen n tesqumin n tuddar neɣ tudrin, imḍebbren deg yeḥricen n lwilaya neɣ l'administration, l'exécutif, wid n tkubbaniyin akk d iselwayen n tidukliwin i iqeddcen i twennaḍt. Yebda leqdic n temlilit-agi s wawal i d-yewwi lwali Mass Ɛebdelqader Buɛezɣi, i d-itbeɛ win uselway n l'APW Mass Ḥusin Harun. Ad nsel i kra n wayen d-nnan. Toutes les actions engagées se sont avérées inefficaces. Les moyens humains, financiers et matériels utilisés, combien énormes, n'ont pas été aussi radicaux qu'on l'espérait. Ces états généraux que nous organisons aujourd'hui ont pour objectif essentiel de rappeler encore une fois l'état des lieux de l'environnement, de sensibiliser l'ensemble des partenaires et d'évaluer les différents intervenants en ciblant les lacunes et de trouver et de proposer, le cas échéant, des solutions pour l'amélioration de l'action de chaque acteur concerné. Faut-il encore une fois le rappeler, la situation dépasse les limites du tolérable. Se complaire dans des constats et chercher un bouc émissaire, coûte que coûte, à nos tares, n'est pas synonyme d'avancement. Chacun de nous porte sa part de responsabilité dans ce chaos qui nous frappe. Les chiffres et la satisfaction de ce qui est réalisé biaisent la réalité. Et chez tous les directeurs concernés, ces chiffres sont légion. Vous savez tous que ce n'est pas le nombre de tonnes enlevées qui se compte en milliers qui est important, mais le nombre de tonnes restant à enlever qui pose problème. Comment procéder ? Quel modus operandi adopter pour rendre l'opération de nettoiement définitive et surtout pérenne ? Akken d-wwin diɣen awal sénateur Musa Tamadar Taza, ukabar le FFS, d le député Saɛid Lexḍari, ukabar le FLN, anda d-iban akken yeddukel wawal akken ad d-afen ttawil i s ara dawin tawennaḍt yuḍnen nezzeh. Mbeɛd timlilit-agi-ni, nesteqsa-d kra n wid d-yekkan deg-s, ad sen-id-nsel. Timlilit-agi telha mliḥ, ass-agi nejmeɛ-d bac ad naf des solutions i weɣbel-agi l'environnement. Parce que l'environnement, ad nettwali ixuččan deg iberdan, ad nettwali tiqraɛtin n plastique, ad nettwali tiqraɛtin n zzǧaǧ, ad nettwali lewsex partout. Il faut ad naweḍ, ad naf la solution i iɣeblan-agi. Idrimen llan, les moyens llan, mais nekkni ur n-organise ara. Il faut ad naf la solution. Nexdem-d les recommandations. Inchallah, les recommandations-agi-ni ad ɣ-d-ḍefren, d les recommandations-agi ad ɣ-yessufɣen, ad nekkes akk ixuččan-agi si la wilaya-nneɣ. C'est une très très bonne initiative. Acu constater ass-agi belli wigi d-yusan akka, ils sont conscients du grave danger. Tezmer ad d-tawi akka, yeɛni ad tḥerrek ddeɛwa? Inchallah, bien sûr, avec l'apport de tout le monde, inchallah, ala agerrez ara igerrez. Ala agerrez ara tgerrez, normalement, voilà, ils ont affiché une très bonne volonté. I wakken, inchallah, ad nḥareb ɣef twennaḍt-nneɣ. Tanemmirt. Timlilit ass-agi tɛedda akken iwata, madam tessemlal-d akk les acteurs i yeqqnen ɣef l'environnement, ama d la PWI, ama d la wilaya, les directeurs exécutifs de la wilaya, les chefs de daïra, les maires concernés, la société civile. Tessekcem, tesseḥfez akk lɣaci belli l'environnement yewweḍ ar wanda ilaq ad nger akk ifassen-nneɣ, iḍarren-nneɣ, bac ad nerr tamnaḍt-nneɣ ar wakken tella ay iɛeddan. Kra n temlilit-agi-nni, lwali n Tizi Wezzu yewɛed akkenni ad d-tili temlilit nniḍen ar zdat, anda ad ikemmel leqdic ɣef lḥala n twennaḍt. Tizi Wezzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.